Maitei horyvéva opavavetépe, táva Mbojapey mburuvichakuéra, ápe oĩ hína omoakãva Junta Municipal, avei oúva Paraguaýgui ha ambue hendáguio Mbujapeygua, kuñakarai Mirna, karai Calderón, ha peẽ pegueru hague rehe peteĩ che areko che angirũ ha areko guaraníme ja'e joyke'y, joyke'y hermano. Jepémo ivaimie chehegui, pe iporãvéva ko'ápe Paulino Gómez, mbo'ehára Paulino heta aguyje oime haguére ko'ápe. Oiméramo peichahágui ndapeikuaái heta roiko ojoape rehe, ápe ha ambue henda rupi ha chembovy'aiterei ko'ápe ahecha rehe Paulino ko árape. Avei kuñakaraikuérape motenondéva tekombo'e. Ministerio de Educación y Ciencia rérape mbo'ehára Ramona, mbo'ehára Ana, ha pe oĩvéva hína sãmbyhyharakuéra mbo'ehaopegua ko táva Mbujapey ha óga jára ha'éva hína mbo'ehára Ana Dora Leguizamón de Rojas, avei iména hogayguápe ha pe oĩ imembykuña omba'apóva avei táva Mbujapeýpe. Ha mbo'ehára Mónica, avei oĩ hendive mbo'ehára Miguel, kuñakarai karaikuéra opavavetéva. Péina ko pyharevépe, ñaime ko'ápe ha ñamoañete peteĩ mba'e ndetuichapa jepéva ápe ñane irũnguéra ohupytýva. Oĩ mbo'ehára pyahu táva Mbujapeýpe ha mbo'ehára Ana Dora he'i che angete kóa ha'e hína pe aty tuichavéva, hetaveha mbo'ehára osẽva táva Mbujapeýgui. Ha upéi oĩ avei umi omohu'ãva pe mbo'ekuaahára, pe ja'éva castellano-pe licenciatura, guarani ñe'ẽme. Ha upéi oĩ avei umi omoñepyrũva, ha umíva hetánte avei, ha umíva ojapo hína pe hérava mbo'esyry kua ypy, curso básico ja'éva chupe. Ha peteĩ mba'e tekotevẽva avei amombe'u peichahápe, oĩgui ko'ápe heta tapicha ikatupyrýva, iñarandúva, omba'apóva mbujapeý rehe. Ápe jaipapa ha oĩ hikuái papo, castellano-pe quince, mbo'ehára pyahu. Ág̃a ha'ekuéra oĩ peteĩ aty tuichavévape, Ateneo-pe omohu'ãva 2018-pe oĩ pokõi sa, péva castellano-pe setecientos, mbo'ehára pyahu apytépe ha'ekuéra oĩ hína. Ha Ateneo ombotýkuri mbohapypa mbohapy ary, 33 años. Oñepyrũhague hembiapo ha upe guive ko'ág̃a peve ha ko'ã mbo'ehára reheve 26.000, 26.000 mbo'ehára osẽma Ateneo-gui ha ñane retã tuichaháicha ha'ekuéra oho ha omba'apo. Pe avei aporandu mbo'ehárape ha he'i chéve heta mbo'ehára voi ijapytepekuéra ha ko'ág̃a ombojoapy hína pe iñemoarandu rehe pe mbo'esyry mbo'ehára guarani rehegua. Ha péva akóinte jahecharamo va'erã avei. Umi mbo'ekuaahára, licenciado ha licenciada katu, Ateneo-pe oĩma hikuái poapy su, péva he'ise 8000. Ha umi omoñepyrũva pe mbo'esyry kuaaypýpe curso básico, umíva umi hetavéva. Hendivekuéra ápe omohu'ãva hína haimetete Ateneo ohupyty 100.000 tapicha Paraguái tuichakue javeve ogueraha pe kuatia'atã. Ha amombe'u avei péva pe mbo'esyry, ore romoñepyrũ va'ekue yma pe guaraníme ja'e tekombo'e myatyrõ, tekombo'e, educación, myatyrõ, reforma, reforma educativa. Oñepyrũ mboyve, oñepyrũ ha oñepyrũ rire, heta mbo'ehára, mbo'ehárama voi oñemboja Ateneo-pe ha he'i oréve, Chéngo mbo'ehárama voi, che ndaikosevéima guarani ñe'ẽ mbo'eháraramo. Che aikuaasénte mba'éichapa jahai va'erã, mba'éichapa ñamoñe'ẽ va'erã, aikuaase ñe'ẽndy ha ambue mba'emimi aikotevẽtava. Ha umíva rérape Ateneo omoñepyrũ va'ekue pe hérava mbo'esyry kua ypy, ha upévape og̃uahẽ hetave va'ekuépe. Ha ko'ag̃aite peve, ha'e haguéicha peẽme, haimete 100.000, ha umívagui opytáva ha he'íva che ambojoapyvéta, ha ojapo rire mbohapy ary ko'ápe ojapo haguéicha ha'ekuéra, tres años omohu'ã hikuái ajépa pe mbohapy ary oiko chuguikuéra mbo'ehára. Ha oĩ péa riregua, ápe jaguereko avei ha'éva hína umi mbo'ekuaahára, irundy arýma. Ha ko'ã apytépe katuete ág̃a mbo'ehára Anadora ha mbo'ehára Mónica ohenóine chupekuéra ojapo hag̃ua pe pe ariregua jey, pe castellano-pe oñembohérava maestría ha guaraníme oñembohérava mbo'erekokuaahára. Ha jajapo ko'ã mbo'esyry mba'épe amo ipahápe jahechakáva opavavévape, ñañemoaranduha guaraníme ha ñandekatupyryha guaraníme. Ha opa mba'e sapy'ánte oñeporandúva ñandéve ikatu hag̃uáicha ñambohovái tekotevẽháicha, ndaha'éi vaicha che péicha nunga térã ndaipóri péva. Ápe oguapýva mbo'ehára, mbo'ekuaahára, temimbo'ekuéra omohu'ã mbo'esyry kuaaypy, ikatupyry hikuái ha oikuaa porã mba'érepa tekotevẽ ñambo'e pe ñane ñe'ẽ. Ápe.